Рӕзгӕ фӕлтӕрӕй ма хъуамӕ ферох уой, сабырад ӕмӕ хӕдбардзинадыл чи тох кодта, уыцы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты нӕмттӕ. Уый нысанӕн сывӕллӕтты республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Хатт дзы райстой скъолаты ахуырдзаутӕ, афтӕ ма библиотекӕйы чиныгкӕсджытӕ. Уырдӕм ӕрбахуыдтой 1990 дыккӕгӕм азы гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕудты рӕстӕджы фӕмардуӕвӕг Тедеты Вадимы мад Гаглойты Заирӕйы. Сывӕллӕтты библиотекӕйы директор Джиоты Алла ӕрсидт ахуырдзаутӕм, цӕмӕй уыдон ма рох кӕной ӕмӕ аргъ кӕной сабырад ӕмӕ хӕдбардзинадӕн, кӕцы нӕ къухты бафтыди зынаргъ аргъӕй. Мы, наша мечта была, когда же выйдут они из окопов и оденут, сменят свои вот эти камуфляжи на костюмы и пойдут учиться, и уйдут в другие города. И эта наша мечта осуществилась благодаря нашим ребятам и Великой России. Много русских ребят отдали свою жизнь за то, что мы сегодня вот так живем, и мы проводим такие вечера. Скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ Ирыстоны хъайтартыл, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты хӕстон зарджытӕ. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг Зассеты Максим бакаст йӕ фыды фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ иузӕрдионӕй никӕй ныууагъта. Этот день, он по-разному значим, но для нас он на все времена. Мы героев своих обозначим, вспомним гордые их имена. Советон Цӕдисы хъайтарты номыл ӕмдзӕвгӕ бакаст мадзалы иууыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг Гӕбӕраты Мария. Как пароль незаменимый, наши славные мужчины, ведь защитники страны очень-очень нам нужны. Мадзалы фӕлгӕтты ӕвзонг хайадисджытӕн уагъд ӕрцыдысты ӕфсӕддон тематикӕйыл викторинӕтӕ ӕмӕ конкурстӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты боны цытӕн мадзалы уазджытӕн ӕмӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов. Всегда были защитники Отечества, всегда мужчины защищали свою семью, свою страну, свой дом. Вот. А мы с вами, мы с вами, у нас очень богатая общая история. И, значит, с екатерининских времен осетины и русские всегда стояли рядом. И независимо, в общем-то, от того, чью землю, всегда стояли плечом к плечу и защищали. Мадзалы кӕрон йӕ организатортӕ ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн ӕмӕ ӕвзонг хайадисджытӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Базырты Стелла Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.